Давай, дедім, 14% емес, 21% осам, бер кредит десем, газоның катастрофтырып кетіп, ене 2-3 ай сүреді яңқылан өчін. Тупке кіргізіп, о адам өзінің қанына, өзіне ішіріп, сәшін үші халқымыз Россия қачып кетеді екен. Президентімізі, яшылары қолап қуатлаймыз. Яшылар үшін спортта жәліп қылын, спортшыларыны қолап қуатлаймыз. Спорт үшін яшыларымызға кредитлер, субсидиялар ажыратып береміз. Дегенлер үшін біздер шуңа ишанып, оғылым әмел қыламан деп. Ешкеме бұл үстінімеймен. Төлеп білмейсіз, нере басаңыз барын. Мен үші кеплеріме ешіткен адам қорққанынан Россиядан Өзбекистана кіресін келмесе керек. Егер ұқа малсайына, мен кеселмен, маңа бірге болға вақтында менің табытымы кім көтереді, инавазы мен шықсамдан. Той етсек бұлы бір өйеді, кішкені оғылымызды үйлентіреміз деп, біз патиелі өйедік. Чықма өйедім, айтмажақ едім, лекін мәжбұр болдым. Сізі ғымайетіміз, назаратымыз астында сіз, сілері қолап қуатлимыз. Деген кепләп шүнчәкі хавада, хава ийма димен. Хабы паспорт науға керек мен егер, шүннің күнді өзі пылымы, өзім банкрота кірсем, өзім кризиса кірсем, и балам юк атып отырып, ма Өзбекистана келіп, Өзбекистана ишанып, мен пәлән сомра сот етіп, фирма чықып ман, топрақ қалаты мені, қана біз әреді, Өзбекистан пұқаралықымыз дейінде, наудан пақырланамыз, кеме мақтанамыз, кеме еғлиміз, кеме іштеді біз әрі зорымызы. Ағзыны долдырып, мен сізі қолап қуатлиман, сіз давай, тәклиф кертін, мен сізі тәклифіңізі мақылиман, 10 миллиардлік еш башласаз, 5 миллиард субсидия беремен деп. Ана Урасияда келе маңа, қана, сәу Өзбекистана кетіп, не жеттің, қана сен әтке ешің, қайта алған машиның ам, кредитті қойға осаң. Ишіні әмәлі бүдділі білмесілі, әмесі орнына бошасын, яшылар үрекінде отып арла отырсын. Өзіңізі фәрзентіңіз орнында мен фәрзентімі көйік көрің. Сіз мен орныма бұған давазы неме қылген болар әдіңіз? Мен Абдуллаева Зулхумар Сапарбаевна, оғылым Султанып Әлішер Рустамович, 92-й жылда доғылған 5-й сыныптан бәрін спортта қатынашып, Өзбекистанымыз фахры болып, алтын медалар алып, Хорезме 13-й орыннан 15-й орыннан 3-й орына алып беріп, Сүзішем Керимов шу вақытлары итібар қаратып, кейін ене де руажлантырып, спорты деп жалп әтілдіп, іші бүгілдігіне келгенде балам спорт бойынша манежда ішіліп үрведі. Енді азыр бізәрі президентіміздің ташаббосы, 5 ташаббосынан біттесі фитнес клуб салыш, газон салыш, білән Әлішер Салайып оғылым адына үкіледі. Бізә қазарасы түмәні ішчілер мақаласы Қива көчесінде әшіміз. Әсі топраққала түмәнінде Әлішер Салайып оғылым білән мұхакем әтіп, газон бәргелі, 1300 квадрат, 350 квадрат ер бәргелі, шүр ерге егелі құқы ең. Кейін газон салып бердік, 5-й тәшәбісіне әмәл қылып, лекін қазір кі күнде оғылым шүй ішләрі әмәлі ашырып, ақырында іші қарза батып, бізер вилайет хакимі Фархат Ирманов яна бардық, спорт федерациясына Ташкентте бардым, кеме мұрағат етішім білмейін, еғлап үрідім. Кейін бізе үшіннен ахвала түшіп қалдық, ярдам ләңіз керек, дым болмаса субсидия беріңлі, я кредит беріңлі, кредит сұрасақ, газоны катастрофтырыңлі кредит береміз. Зайыр хакимет, Әлішер Салайып хакиметті ішті даван, Зайкер Розметіп бізері ағам мәнің деп, Зайыр жан Розметіптан кредит алып берді, өзімің құсуси машинамы қойып, хазір кі күнде мен оңа кредит төлеп отырып маған. И біз 200 миллион ташап беремен деп, 90 миллион ташап берді. Адамлар үстінден просты издывас етіп тұрттылар. И кейін ки, уазыр ки вақытта Фархат Ерманып яна 17-й май күні кіріп, үшіннен туризма бардым, әмәлі ордан берін деп, үшіннен вилайет хакиміңізі қолында вакилат бар екен, сізіре 300 миллион кредит алып беріше, кәфиллік болыша банке, и я болмаса субсидия беріше, вакилаты бар екен. И сіз шүннің қолыңызда шүнні вәкелат болып, не үшін мені балама? Шүн бір елден бәрі әзіп көйіп сала, не үшін итібар бемедіңіз дейін, назарат юк. Які болмаса ялғаннан ма бәмесі, юзеке ме бұ? Деп неріштетіп, еғылап, бізі сұат кейчесі, кейчке 10-11-лерді ертелепке барғанымна 10-11-ече отырдым. Бұр вақыттан
11'lerde Farhat İrmanov özdüler geldi. Şurada oturduk da ben etemen hiç kimden korkacağız var yerimiz yok. Niçin gecesi uçuraşmamız gerek desem hazır bir kör buldular. Vilayet, Respublikada adam bu arada dedi bizlere şunu görsettiler de. Bunam yani kolumuzda kavaz barlıkını hesabına. Keyin yine bize size yardım verdik de 300 milyon taşap verdiğine. 10 gün içinde Sardar Palvanov'a yüklediler. Sardar Palvanov 10 gün içinde bitirip veremem de şununla 100 milyon taşap. Hele bugünkü güneçe 200 milyon taşap vermedi. Bu prezidentimizin 5. teşebbüsü iken. Lakin bundan hiç kanday netice görmedik. İyi ben Sardar Palvanov yana varsam departamenti yazıp veremem. Siz maksatsız işleteceksiniz dedi. Şu vaktinde ben ettim ey. Üddelep bilmiysen maksatsız. Ana ku maksat. 1000 metre yere gazon salından bulsa yine sana ne için maksat gerek? Ülke işinizi üddelep bilmeseniz durun. Siz işançlı vekili, siz prezidentimizin. Ben şunun için siz yana gelip durman desem bana ahranlık çağırıp beni çıkarıveriyordur. Şu vaktinde ben ettim ey sen bile sevgi muhabbet edecek yemedim. Ben mecburlukumdan gelip durman. Çünkü benim oğlum isnata kalıp durdu. Ben Özbekistan'a fahrı bulamam deyip, Özbekistan'ın namını uluk liman deyip, benim babam ibi de ezilip durdu, karza battı. Bu ne gep bu? Ne? Kana geçimin tap veremen 10 gün edip, 100 milyon taşap verip, 200 milyonun için taşap verip durdunuz? Ha sebebini görset vereyim desem bana aytadı. Departament beni kama veredim ben size 200 milyon taşap versem dedi. İbi onun bula da olsa ne için siz vede verdiniz? Ha 10 gün edip bitirip veremen dediniz. Ana şu gün aytın edip ise bize davay turun. Beni hakim bu abla uçuraştırın. Bana barın eğer bu 300 milyon taşap be mi doğan bosa? Bu sözlerimiz inabete alın mı doğan bosa? Prezidentimizi kararam inabete alın mı doğan bosa? Ya ki bu masa nazorat bu mi doğan bosa? Davay, beni hakim bu İrmanov bir yanına yine bir mette girgizin dedim. Demek ya İrmanov'un bu geplerden havarı yok. Ya bu masa havarı bulup durup spesiyalini davayı bir 100 milyonu berden kalganını göttüne de bana ahranikini çağırsan korkup kaytıp yanına gelmedi diyen maksatta. Bizlere şunun, ben özüme şunun uğraş ettim. 5. mayda bargan eken ben. Ucu İrmanov'un söz bergenine yine şunu çekim buldu. Daşı 66-33 Farhat İrmanov özlerine isimiz yazganman. Benim oğluma öz izi oğlunuzu koyup göreyim. Oğandan bir adamı gözüm yaşını görsetmeyeyim ben. Hatta ki keselmen de bir hiç kime bildirişi koklamam ben. Bugünlükte eneyken ben. Siz hem atasız, benim balamı onunla öz ferzetinizi koyup görün de Serdar Peki şunun dünyanın zorunu salga vaktimizde. Ahir ben 50 yaşlı hatım ben siz bana bir edeber durup işimizi bitirip ben mi durup siz diye vaktim apa. İcere şart namek geleyin. İyi yine cihaz, yakışı cihaz veremem size. Trenajör zalına koyadı. Lekin trenajör zalınız kana. Kiyin şu vaktinde ülke dedim. Bu, ben turizm bilen gepleştirip ben turizm bana. Siz apamını kaytarıp vermeseyiz. Bu size karz dor bulmasa, bu subsidiye size ne için şubetece verilmedi? Size tılkat versin ya, verip bilmesini 200 kalga 200 milyon çalışıp verip bilmemen degen bir asos görsetip versin. Kim bize size yine geçim tapışa yordam veremiz dediler. Yine okur ki Mert'te, yine Sardar Palvanov'a yazgan telegramda isimlerim var. Mecburi revişte her hil iltimaslar etik görgen ben. Kim ben varsam, apa ben size yordam verdim. Yine ben ne yordam sorup geldiniz de yani iltifat görsettiler. Ülke, benim turizma vardı de benden hafa bulman. Kime müracaat etişimi bilmezsen Taşkent'e bargan ben. Hazır ki günde balam kamalgan yokluk sebepli Serdar Bey'den yine ben işin üddelep bilmeyeli ki prezidentimizin namına doğ da buyluyman. Ben şu vaktimde kıynalıp kamalga vaktimde prezidentimiz adam verip benim ailemi, kadımızı, götürüşümüzü şuradan çıkanımın özü bana bak devlet bulgalık sebepli. Ben şu gün neçe bir yıl bulup yine sabır kıldık. Ahir sabır kasamız duyuldu. Ne için kalk buldu izdivası etkenliğin. Ben size yordam kıldım. Ahir siz bana çöntekinizden pul vermediniz. Siz prezidentimizin fermanına, kararına üddelep bilmeseniz ise urnunuzdan turun, başka biri becersin. Degen dereceye gepledim çünkü mecbur buldum. İndi hazır ki günde gelip gepleşim ben mecbur bulup duruşuma sebep. Yine prezidentimiz namına doğ da bu liman. Yok ki bu masa prezidentimiz karar çıkarıp, şu nübedeler verip bu adamları halk üstüne izdivası yetişmeken.
Булмаса не үчүн була коркуп турту. Мени деди департамент камап ташыды. Сизге 300 миллион ташап берсем деди. Не үчүн ташап ахыр мени сиз деди максатсыз иштетчексиз. А неке кан эне ничек максат керек? Ана ку газон салынды ку ке. Ишиндин буптупмуз үйдеки план базара доору кемеди. Дея вактымыздан Сардар Палуанов бизге иштиш тиңлемин. Инди үке мен Ташкентке келдим, мажбур болдум десем. Мага телефон кылып 10-нчы сентябрь ача деди, Яшлар агентликине yüklетилди. Президентимиз карар чыгарды, Яшлар агентлиги, Яшлар вазири деди, сизге деди, субсидия ташап береди деп яна вада берип турту. И уңача мени балам сутланып камалып кетеди. Мен баламын иден тапаман, девлетиме иш көрсөтөмөн, президентимиздин фахры боламан, президентимиз менен фахрлансын деп бала тайярлайман шудеки Яшларды спортко жалп этемен, юртумун фахры боладылар, Өзбекстанымын номун улуглайдылар деп Мен лекин хеч күтмемедим. И ойламаган жеримде. Инде азыр мен шумнын максатта келип отурман. Мен балам тапып бериңле. Юртум мен тинч, асуда заманда жашап туруп, мунун ахвала келип, менин үйүмдө тинчликим жок алган. Мен Сардар Палуанов яна кирдим. 300 миллион 10 күндө бүтүп беремен деп эдиңиз. Йо, муну Фархат Ерманов хабары жок. Давай мен Фархат Ерманов билен деп учураштырын, кеплештирин десем, шуда менин баламын колунда Фархат Ермановдун номери бар экен, телефон номери бар экен. Телефон номери болгондон кийин шуда оглум урдудан записам бар. Мен телефонумда Фархат Ерманов билен кеплештирден Ерманов бизге сиздин кабылыңызга киришимиз керек. Илтимос кабылыңызга киргизиң. Бизлери эне 10 күндө бүтүп беремен, субсидия 10 күндө ташап береди. Бу 5-нчи ташаббусу экен. 5 ташаббустан бирси экен. Деп оглум Фархат Ерманов билен кеплешсе, Сардар Палуанов департамент юристи шуда отурган юристи чакырып алып, давай бунун баласын үстүнөн деди, департаментке жазып бериңле деди. Департамент муну камасын деди. Максатсыз иштетчек деди. Кийин мен şu вактында айттым, эй үкө, сен дарга өчүмөссен, сен судья эмессен. Давай сен бурчуңу бежер, сага 300 миллион ташап бер деди. Давай болмаса 200 миллионду мага көрсөтпө пакетени. Йо, эсос бир колума. Мен иши максатта булара 300 миллион эмес, ташап берип билмейм мен деген максатты көрсөтүп бер десем, жакшы көрсөтүп беремен. Мага сиз ариза жазып бериң. Даже ашы күнү барган күнүмдө Günde bekordan bekor gelip gitip birimiz balam dedikler. Şu günü keyin arizam yazıp verdim bizlerin. Aziz'e Toprakkala Tümeni Abad Mahallası. 20. son mektep. Мектеп худудуда, ахалы зыш жайлашкан жайда, Азиза Зулхумар фирмасын ачтык, эне газон курдук, шу газонумузу кеңейтириш максатыбыз, шуда медпункт ачыш, шуда балдарга газонда ойноп, эне балдарга футбол тегерек ачыш, гимнастика, күрөш, ана шу күнү Сардар Палуанов специальный үстүмүздөн издевательство эткенин айтып мага карап турду да апа веде беремен кете бериң эмиш 1 сентябрдан президентибиз карар чыгардылар муну 200 миллион инди сизге жыхазлары президентибиз ташап береди деген кандайдыр бир кагаздары карарлары көрсөттүлөр кийин мен айттым үке эс акыйкаттан шу карар рост болодуган болсо давай мен телеграмма таша бериң мен ташкентке барам анан спорт туризмге көрсөтөмөн десем спорт туризмдеги балдар менен кеплешсем апа азырлыкча унун карары эч кандай карар жок эмне үчүн субсидия ташап бермейликини сиз асосланып асосун көрсөтүп берсин дедилер асосун көрсөтүп берсем эне бүгүнкү күндө мен ташкенттен үйүмө келсем балам жок ичинде камалган э десе карздорлук боюнча караң энди кредит алсаң төлөп билмесең кийин сага үстүңө миф келсе да сени бооруңу мусадар этсе ну президентибиздин максаты ушул эмеди ушунун үчүн балдарды козгатып эдеме давай иш козгак иш башлан давай бул тез элишир жүгүрүп кел балагырым ишинен ташап ойлоп караң энди таш үргенч неде топрак кала неде машинаны газыны берип 6-7 миллион радарам түшүп кеттик биз уга машинабызды тоюбузга жакшы күнүбүз эминебизде алганбыз балдарым кара мээнет этип анаде азоондон кечеде 3 этаждан 10 мерте түшүп чыгып мээнет этип халал мехнатын алып отурган пулуну эне балагынан кеже күндүз ухламастан янкиде балдарды тренер таярлайды сүзүшле өзбекстанымын фахры болсун деп и ишонуп янки жазылган кагаздаки кеплерге ишонуп ишинин акыбала түштүк кана биздерди ким иштеди ким жардам береди кана президентибиз кайра карап туруптулар мен эвел миннетдормун деп миннетдорчулугумду билдиржек болуп жүрүп шунун үчүн 1 жыл сабыр эттим Şu prezidentimizin hürmeti evezine. İyi Sardar Bekem aytkan man. Sardar Palvanov. Siz her bende özünü hürmet etse
Бигиананы хурмет етеді. Өзіні деп келечек боса, иш орныны бош атчак боса, адамзат өзіне өзі ямалық әт кетіреді. Мен бұна енді анық әмин болдым. Чүнкі 200 миллион әлі ташап берілмеді. 17 майдекі айтылғаны, сілері 300 миллион ташап берілді. Бұ, хакимімізі, президентімізі 5-ші ташап бұсыны бірі бұ. Деділер, шуақтында мен айттым, и кредит ма, чейлі бір адам болдыңыз, десем, сіз қайтарып бермейсіз мұны, оғылыңыз Россия үйверішіңіз әм шерттемез. Инді мен мәжбұрлықымна иығладым, на түрді, иығладым, давай баламы мен Россия үйверін, ішлеп төлесін, лекен азы срочны ине бұ адамлар пылыны берсін, бұ адамлар бізіре ішуанды, чүнкі президентіміз телевизорда әр күн гепләп әтті, мен ене қолларым көкеріп кетті, мен өзім үрекім парок кеселім бар, лекен бір мәрте, я хакимиете, я президентіме иығлад. Ялынган емес мен, хаттаки кесел мен деп біреу айтышы айтмаған ман, айтышы қоғыламаған ман, өзімі кесел көрсетші істемеген мен. Хазыран бірі келішімен сәбеп, баламы тап беріңлі, Сардар Бек палуанып, өз ішіне хақани күрешіп, мәсуліет білен, Әлішер, ябымаса, Фархат Ирманып қолында спорт туризмдекі балалар айтты десем, маңа шу спорт туризмдекінің өмірінің берің, департаментіз аязамыз, деді Сардар Балуанып. И, сізің балаңызам департамент язып беремен қаматады, мақсатсыз ішлетчексіз 300 миллионы, деді. И, бі, Сардар Бек, маңа сіз үйіңізден әккеліп бермедіңіз. Я чон тәкіңізден бермедіңіз ку, ақыр бұ қайтарып берілмейді оған ку, я қарзы бері отырғаны юқ, бұ президентімізі 5-ші тәшәббісі екен ку. Деді, мен айттым, яқшы мен түшіне декен мен. Менінен башқа түшінмейді оған бізерді нүтчау адам газон салып иғлап епті. Нүтчау адам, барын, үйіне барын, хаварын алын, әй, шәті бұтырпсан, газоны қайсыпылыңа салдың. Сана дәвлет сәнің үші көрсеткен ішің үші субсидия жұратып көпті. Миллион әмес, миллиардлаған кредитлара берді, бәді берді тұрпті. Бар шынынлай, мен әттөкі мен шынын деп бардым. Давай дедім, 14% мәс, 21% осам, бер кредит десем, газонын катастыр әттіріп кедіп, ене 2-3 ай сүрі дейін қылан үшін, газон катастыр болмас екен. Чүнкі газон 30 иллік ічере шартнам екен. Бұ дәулетіміз үйсапында екен. Инді бұ кеп білен мен айттым, ұйы дедім, бұ білен дедім, халқы кризис тупке кіргізіп, адам өзінің қанына, өзіне ішіріп, әсәшін үші халқымыз Россия қачып кетеді екен. Бізе 6 ил Россияда ішлек келіп, ана ішлек келіп, ойды өзімізі, қадымызы көтердік деп қуансақ, 2016 илде бізе қайтып, той әттіктен президентімізі, яшылары қолап қуатлимыз. Яшылар үшін спортта жәліп қылың, спортшыларыны қолап қуатлимыз. Спорт үшін яшыларымызға кредитлар, субсидиялар ажыратып береміз. Дегерлер үшін біздер шуңа ішуанып, оғылым әмел қыламан деп, ибігілі күнде кризиса ұшырап, тупке керіп қалып, иығлап барсақ, біздер департаментте язып, біздер қаматшақ олып, балам юқ, балам тап беріңлер. Илтимас, мен кіме бараман, кіме мұрадет етемен? Кіме мұрадет етішім білместе спорт туризма барып едім, спорт туризмдекілерім департаментте язып бере демеш, Сардар Палуанып. Мен өзім жауап беремен, сен 90 миллион әмеліп төліпе, деді маңа. И, ұнна бар отмаңа қайта, и бі президентіміз машиныңыз залока көйдің, президентіміз яшылары қолап қуатлаш, елет депке, ешем қысылық маң, қанша кредит керек, 200 миллион ма, давай, нетше сөм 7000 дұртты, мен балаңызы қолап қуатлай маң, ішу пәлансу, ине, сауда палатасы, тәдбіркерлік сауда палатасы, кефиллік болады екен, и 21%, 14% болады екен, давай, сіз әсе, ене мен балаңызы ішем бар екен, ішлі декен, я біре қач кетмейді екен, деп, қолап қуатлаш орнына, мен ешкеме бұй сүнімей мен, төліп білмейсіз, нере басаңыз барын, Зокер Джан, Розметіп, ине, мен, и, ене олар кейін сота береді, кей үстімізе миф келеді, мұсадара болады, бізер президентімізе шынын керек мекен, мен чықшам, геплешем, істемемедім Өзбекистанымың намыны ұлығлашы, Өзбекистанымыза пақыр болыш істемедім, набарот Өзбекистанымыза дуақ болмасын істемедім. Мен үші геплерімі ешіткен адам қорққанынан Россияда Өзбекистана кіресін келмесе керек, иығлап есе керек. И, мені балам, ен айтып ұтыртты, мен апа, Россия кетеме, ішлек келемен, деді. Лекен өзір күгінде қолында паспортам юк, Россиям кетуімеді. Әгер ұқам алса, ене, мен кеселмен, маңа бірге қолға вақтында, менің табутымы кім көтереді, ене өзі мен шықсамдан.
Шунчасы билешти, мина колларым гөкеріп кетті, өз үрекем пару қобар. Икылып өліп қалық уақытымда мені балларыма елік емес пы. Ола туетчек болу бірведік, кішкені оғылымызды үйлентіреміз деп күйіс боты елеведік. Қана енді бүгеттері нере барамыз, кеме айтамыз, кеме іштеді зорымызы. Өзбекистанымызда доғы яқшыма деп чықмау әдім, айтмажақ әдім, лекен мәжбур болдым. Қолымызда Өзбекистан фукарасы, енді сіз Өзбекистанда яшаң. Сізі қымайетіміз, назаратымыз астындасыз, сілері қолап қуатлимыз. Деген кепләп шунчаки хавада, хава ема демен. Яғы болмаса шу чит еллері оқшап, бір-біреу гүлшіні еп, әмі мейдонда юрші керекмен. Мен Өзбекистанымнан фақырланып едім, Өзбекистанымы шәнне доқ чүріш қоқламы едім. Лекен бұ бұзара бұ паспорт науға керек? Нау одын амайынды бұ паспорт. Лекен Россияда юріп, инағы азыр, қызыл паспорт алып, Әлдіне еч қандай төлемсіз, айда 11 миллион төлеп, учаске алжақ болу бірттілі. Геліңлен, үшірі Өзбекистана кеттіңізлі әдеп тұрттыла. Кейін мен шуақтында ағзымы долдырып, и, президентіміз 15 сотик ер берді оғылыма. Хөде кәтті фитнес кулып саламыз, газуын саламыз. Өзі отырған жойыңызда текен ине пұл келіп тұрады екен. Ине соғатты пәлансын пұл екен деп мен фақырланып едім. Лекен президентімізе ишуанып. Лекен бүгінлі гүне қарап, паспорт науға керек мен егер. Шүннен күнде өзі пұлымы, өзім банкрота кірсем, өзім кризиса кірсем. И балам, юқ атып отырып ма, Өзбекистана келіп, Өзбекистана ишуанып, президентіме ишуанып, яки болмаса, президентіміз айтып, ағзында қалып, қол астындакілер әмәлет мен дұрыпты, назарат юқ мы демен, я болмаса, отырған күрсілерінен азғына кибірленген мілі демен, әгер кибірленмесе, нөчін мен департамент әберіше керек, нөчін мені қаматыше керек департамент әберіп, мен Өзбекистана іш көрсетіп, газон құрып бергеніміз үчін мен. Нөчін біздер департамент айтып қаматыше керек, мен шуақта Сардар Палуанып айттым, үке, сіз дәрге үші сұт әмесіз. Сіз өз бұрчыңызы бәдерін, сізе 5-інші ташапысындан біттесі берілді, 300 миллион ташап берет, білесіз мі? Әсе бір асос көрсет берін десем, маңа 2 күнлік аралықында телефон ұрттып Сардарбек Палуанып, апа, сентябрің 10-ына ча сізе мен 200 миллионлық жықуаз аппарып беремен деп. Ақыр мен маңа, ине қанында көрсетінген, сіз фирма ашын, фирма ашсаңыз сізе фирмадан пұл ташап берілді, кейін сіз керек жықуазларыма деп, ештіріп аласыз деділі, мен пәлан сомраз қот етіп, фирма ашық көйп маған, топырақ қалаты мені халық банкінде, Вәлі Жоны қолында шуақты Вәлі Жон айттыла, давай маңа Фархат Ерманып кәфилік берсін, мен сілері 300 миллион кредит ташап беремен деділі. Лекін ұнланам, якенде кейін телефон ұрсам, кредитлі ұжы япылып кетті деділі. Шында енді мен нере бараман, кеме мұрадет етемен, бұл паспорт бізере науға керекінді. Қана бізере дей, Өзбекистан фукаралықымызды енді науыдан пақырланамыз. Кеме мақтанамыз, кеме еғлиміз, кеме іштеді бізері зорымызы. Мен, ақыр ке кепім, әдолатылы Өзбекистанымың, Сардар Умурзаков, Әлішер Зарипов үшілі, кетті-кетті мінберлері чықып, Хорезіме келіп, әфтеді әр екшәмбе күні иғылап өткізіп, ағзыны долдырып, мен сізі қолап қуат лиман, сіз давай, тәклиф кірдің, мен сізі тәклифіңізі мақыл лиман, болды Әлішер Сұлтанып, мен сізі өзім қолап қуатлап, қанчы субсидия керек болса, іш башлан, 10 миллиардлық іш башласаңыз, 5 миллиард субсидия беремен деп, ағзыны долдырып кепләйерлеріне испатласала, әдолатлы іш көрсетсіле, президентімізі ишаншылы вәкілләрі шу ішлеріне ағза кемес. Әмелді бәжерселер, ана Урасияда келі маңа, қана, сәм Өзбекистана кетіп, не еш еттің? Қана сен әткеншің? Қайта алған машиның ам, кредитті қойға осаң? Туы етті едің көк, балан қам алға оса? Деп үстімнен гүлмәсілер. И, мен кейін, сілер әмелді бәжерсеңізлер, мен кейін чықайындан, әй, йоқ, мұнын әмес, ине, президентіміздің қарары хақиқат екен, әмелі ашты, ине, газон құрдық, фитнес еттік, наоборот, ине, ойлықлар өстірділер, кредит сәбәплі, карантин сәбәплі 2 миллион түшке ойлықы, ине, әвелкеден 5-6 миллион болды деп пақырланады оң болайын. И көксіме ұрып, Россияда жүргенлері қана сілеш еттіңіз деп, менім айтайын, ұла мені шүнінде бұйы алтырып отыртты, қана сені бұп алған паспортың науы вазипаны бәзерді тұртты, фақат инсан әкенлікімізі көрсетіп тұртты, и инсан елікімізі юқатшымыза сәбәпчі бұп тұртты.
Мен фахрланып кетпеш хохлиман. Өзбекстанымнан доғ болған доғлары юқатыш хохлиман. Егер о ішчілер орныны, ішіні әмәлләп, өтделеп білмесілі, әммәсі орныны бошасын, яшылар юрекінде отып барлы отырсын. Иг барып, газон салып іргерлерден барып, хавар алсын. Геленләсілер емінін шарайтлы бо, ішіңізді енер уажлантырынлы, ішіңізді давам әттірінлі, деп кеплеп. Президентімізі ішуанчыны әмәлі ашырып, қарарыны әмәлі ашырып, хакикатта шыны әмәлді көрсек, бұ дүниадан ам, арқы дүниадан қылген әмәлеріміз білен, юзіміз яруқ болады екен. Ана шыны испатласақ, еген пұлымыз ам, алып отырған ойлықларымыз ам, менімче, халал мұлал болса керек деп ойлыман. Болмаса мен о, алып отырған пұл халал болмаса керек. Харам найып отырды деп ойлыман. Мен мұны есім есетіп, Ферхат Ерманыпын шақса өзлеріне язғанман. Өзіңізі, ферзентіңіз орнында мен о ферзентімі көйік көрің. Сіз мен орныма болғанда оазы неме қылген болар едіңіз?